ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله ولا نبي ولا رسول بعده قال الله تعالى في كتابه الكريم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فان اصدق الحديث كتاب الله واحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها فان كل محدثه في الدين بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون ومن يتق الله يجعل له مخرجا معاشر المسلمين رحمني ورحمكم الله جميعا بأن ترى صفة yang sangat berbahaya sifat yang tidak hanya diidap oleh iblis laknatullah alaih dan sifat yang tidak hanya menjangkiti orang-orang pendosa bahkan seorang muslim pun bisa terjangkit penyakit yang berbahaya ini penyakit yang berbahaya ini tidak lain dan tidak bukan adalah sifat kesombongan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibr tidak akan masuk syurga barang siapa yang di dalam hatinya terdapat sekecil biji sawi dari kesombongan ibadallah hadis ini menegaskan kepada kita bahwasanya kesombongan akan menghalangi seorang hamba dari masuk syurga Allah Subhanahu wa taala walaupun kesombongan tersebut hanya seberat biji sawi hadis ini jika kita renungkan ma'asyiral muslimin seseorang yang terdapat pada dirinya sifat kesombongan walaupun hanya seberat biji sawi dia bisa terhalang dari masuk syurga Allah subhanahu wa ta'ala Lantas bagaimana dengan orang yang di dalam hatinya dipenuhi dengan kesombongan? Yang kesombongannya sebesar batu, sebesar gunung atau bahkan lebih besar daripada itu semua, maka dia lebih pantas untuk tidak masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tatkala ditanya tentang kesombongan, beliau bersabda al-kibru batarul haqqi wa ghamtunnasi kesombongan adalah menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah jami'an. Apabila seorang hamba mendapati pada dirinya sifat senang mencela dan merendahkan orang lain, maka hendaknya ia hati-hati karena ini adalah indikator yang kuat bahwasanya ia sedang terjangkiti penyakit kesombongan dan keangkuhan. Padahal Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah memerintahkan kita untuk bersifat tawadhu. Nabi bersabda innallaha auha ilayya an tawadhu. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah mewahyukan kepadaku agar kalian senantiasa bersifat tawadhu hatta la yahqiru ahadun ala ahadin wa la yabghii ahadun ala ahadin sehingga tidak ada seorang di antara kalian meremehkan dan merendahkan orang lain serta tidak ada salah seorang di antara kalian yang menzalimi orang lain hadis ini adalah petunjuk bagi kita ma'asyiral muslimin bahwasanya hendaknya sebagai seorang muslim tidak layak dan tidak pantas bagi kita untuk bersifat sombong, merasa diri paling mulia di antara yang lainnya. Namun sebaliknya, seorang muslim hendaknya menghiasi diri dengan sifat tawadu, sifat kerendah hatian. Karena Nabi kita sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang lain mengatakan, "Wa la tahasadu, wa la tanajashu, wa la tabaghadu, wa la tadabaru." Janganlah kalian saling dengki, Jangan saling menipu Jangan saling marah Dan jangan saling memutus hubungan Wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'd Dan janganlah salah seorang di antara kalian Menjual sesuatu Yang telah dijual kepada orang lain Wa kunu ibadallahi ikhwana Jadilah kalian hamba-hamba Allah yang bersaudara Al-Muslimu akul Muslim Seorang muslim adalah saudara bagi muslim yang lainnya. La yadhlimuhu wa la yakhdhuluhu wa la Hendaklah seorang muslim tidak menzalimi muslim yang lain, tidak menghinanya, tidak merendahkannya. At-taqwa hahuna kata Nabi. Ketakwaan itu letaknya di sini. Beliau menunjuk ke arah dadanya sebanyak tiga kali. Ketakwaan adanya di sini, letaknya di sini. Seakan-akan beliau mengatakan, mengapa kalian menghina orang lain? Kenapa kalian merendahkan orang lain? Padahal yang menjadi tolak ukur kemuliaan seorang hamba di sisi Allah adalah ketakwaan yang ada pada hati-hati manusia. Allah ta'ala berfirman, Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya orang yang paling mulia di antara kalian adalah orang yang paling bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada seorang manusia pun yang mengetahui isi hati orang lain kecuali Allah Subhanahu wa taala. Lantas mengapa kalian merendahkan dan meremehkan orang lain? Mungkin yang kalian lihat hanyalah amalan zahirnya saja. Namun kalian tidak tahu isi hati seorang hamba bisa jadi amalan zahir seorang hamba itu rendah dan kurang di mata orang lain namun ternyata hatinya lebih ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala jauh dari kata ujub dan riya sehingga amalan tersebut atas dasar keikhlasannya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah jami'an. Tatkala seorang muslim Senang mencela dan merendahkan orang lain itu artinya ketakwaannya sedang bermasalah. Hatinya sedang dijangkiti penyakit kesombongan dan keangkuhan. Oleh karenanya tatkala Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wailun likulli humazatin lumazah." Celakalah bagi para pengumpat dan para pencela. Kemudian di ayat setelahnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan menjelaskan tentang sifat neraka allati tatli'u 'alal afida neraka itu adalah ia yang membakar ulu hati manusia sebagian ulama menafsirkan tatkala seorang suka mencela, mengumpat, merendahkan dan menghina orang lain itu artinya hatinya sedang bermasalah, hatinya sedang dijangkiti penyakit kesombongan dan keangkuhan oleh karena itu api neraka layak untuk membakar hatinya. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Dan perlu kita ketahui bahwasannya sifat sombong dan angkuh adalah di antara sifat orang-orang munafik. Bukankah Allah Subhanahu wa taala telah menegaskan tatkala mensifati orang-orang munafik Allah berfirman Alladzina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fis sadaqat wala yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhirallahu minhum walahum adzabun alim Orang-orang munafik adalah mereka yang tatkala melihat orang-orang beriman berinfak di jalan Allah dengan infak yang sukarela mereka malah mencela Begitupun tatkala mereka memperhatikan orang-orang beriman bersedekah dengan sedekah yang sedikit mereka pun mencela mereka menghina orang-orang beriman sakhirallahu minhum maka Allah mencela mereka walahum adzabun alim dan bagi merekalah azab yang pedih Ma'asyiral muslimin ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala tatkala para orang-orang munafik mendapati orang-orang beriman para sahabat bersedekah dengan sedekah yang banyak lantas mereka mengatakan itu adalah sedekah yang riya Kemudian di satu sisi mereka mendapati orang-orang beriman yang bersedekah dengan sedekah yang sedikit, sedekah yang semampunya. Lantas mereka mengatakan, sedekah seperti itu tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerjaan mereka hanyalah sombong angkuh, menghina, mencela dan merendahkan orang lain. Aku qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Nabiina Muhammadin ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah. Di sisi yang lain, kita juga perlu mengetahui bahwasanya kesombongan bukan dilihat dari penampilan, bukan terletak pada penampilan. Penampilan yang baik Penampilan yang rapih dan bagus Tidak serta merta Kita memponis orang tersebut adalah orang yang sombong Karena Nabi SAW tatkala ditanya oleh seorang laki-laki Ya Rasulullah Innal rajula Yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan Wa na'luhu na hasanatan Wahai Rasulullah Sesungguhnya seorang manusia itu suka kalau sandalnya bagus, pakaiannya bagus. Kemudian Nabi mengatakan dan menjawab, Inna Allah jamilun, yuhibbul jamal. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala maha indah dan mencintai keindahan. Al-kibru batarul haqqi wa ghamtun nasi. Sedangkan kesombongan yang dimaksud adalah menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Bisa jadi, atau mungkin seringkali kita dapati, orang yang berpakaian rapi, berpakaian bagus, mobil mewah, rumah megah, namun di dalam hatinya tidak terdapat kesombongan. Dia ramah terhadap orang lain, memberikan salam dan senyuman. Namun, di sisi yang lain, kita dapati seorang yang berpenampilan sederhana dan zuhud, namun lisannya, namun hatinya. dipenuhi dengan keangkuhan dan kesombongan. Wal iyadu billah. Padahal Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan salasatun <des hover> la yukallimuhumullahu yaumal qiyamah wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum adzabun adzim. Ada tiga golongan orang-orang yang tidak akan diajak bicara oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim Allah tidak akan mensucikan mereka Allah tidak akan menoleh ke arah mereka dan bagi mereka lah azab yang pedih siapakah mereka yaitu syaikhun zanin orang tua yang berzina wa malikun kadzab seorang pemimpin yang berdusta wa ailun mustakbir dan seorang miskin yang bersikap angkuh dan sombong. Maka ma'asyiral muslimin rahimani wa rahimakumullah, marilah kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjauhkan kita dari sifat-sifat kesombongan dan keangkuhan. Terlebih sebentar lagi kita insyaallah akan memasuki bulan suci yang mulia, bulan suci Ramadan. Marilah kita bersihkan hati-hati kita dari sifat kesombongan, sifat keangkuhan dan penyakit-penyakit hati yang lainnya yang mana sifat-sifat seperti ini tempatnya adalah di neraka jahanam. Fabi samas wal mutakabirin dan sungguh neraka adalah seburuk-buruk tempat kembali bagi orang-orang yang sombong. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi فيا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجات اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم سلمنا الى رمضان وسلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا اللهم اهله علينا بالامن والايمان والسلامه والاسلام والتوفيق لما تحب وترضى اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين ثم اقيم الصلاه